kuidas koroonapaus on Tallinna teatrielu mõjutanud ja milliseid suvelavastusi on oodata? Sellele annab kiire vastus Eesti Draamateatri kunstiline juht Hendrik Toompere juunior. Pikemalt räägime Evelin Võigemasti ja Kristjan Suitsuga Tallinna Linnateatris 13. juunil esietenduvast Jean Cocteau mononäidendist Inimese hääl, mis mängib võimalustega online ja traditsioonilise teatri piirimail. Linnateatri lavauguga on meil kõigil väga soojad mälestused, aga kas see suvel ka teatrit näeb? Seda küsime ka täna siin Linnateatris ja vajalik rekvisiit vihmavari on kaasas. 3 kuud mina vaatajana istunud kodus, küüsi närinud, kuidas teatrirahvas on selle 3 kuud üle elanud? Mul ei olnud ka mingit teatrit. Mul olid tomatid, aimed, erned, peedid, niitmine, kodukool. Ma ehitasin kodus, et ma tegelesin nende asjadega, millega ma pole tegelenud 3 aastat. No, kui lastekooli tükid tehtud ja Kristjanil ehitatud, et siis meie saime ka kokku video pildi vahendusel. Tegime teksti analüüsi, nii nagu laua taga proovis ikka. Ja kuna nüüd kool sai läbi lastel, siis minul on just täpselt hea lavale minna. Oli tunne, et võiks nagu midagi natuke katsetada või millegagi hakata kuhugi pole liikuma. Mingisugune moraalne kohustus kunstnikuna antud olukorras ka inimestele midagi pakkuda. See on digitaalne monodraama Inimese hääl, autor prantsuse kirjanik Jean Cocteau. Peaasjalikult oleme digitaalses keskkonnas, soovime vaatajatene jõuda hetkel veel, kuna see, et meil see publikut siia saime kaasata, see tuli viimasel minutil. Et me oleme Evelinile nii helis kui pildis väga lähedal. Ja publik saab vaadata väga lähedalt, et kõigil vaatajatel ma soovitan kindlasti kasutada kõrvaklappe ja asetada oma nutiseade või tablet või läpaka siis aknale ja vaadata nagu naabermaja akna poole. See ei ole jah kindlasti selline, vaatame üheskoos teatrit. Ma vist soovitaks ka seda üksi vaadata. Tund aega on umbes selle lavastuse pikkus. Kuuldemänguna ta on ka väga-väga hea, aga lavastusena ma arvan, et seda teksti võib-olla on vääralt ära kasutatud parasemalt. No, ja mina tahaks veel öelda, et minu meelest see on ideaalne tekst naisnäitlejale, kes on teatud vanusesse jõudnud ja tunneb, et tahab ka midagi öelda. Siin vabalt võiks seda mängida ka mees, rääkida naisega, rääkida mehega, kellega iganes. Ja erinevalt tavalisest teatrisaali võtmest, et ma pean olema vali, et kuhugi olla kosta, siis ma siin saan südame rahuga sosistada ja see on jällegi annab palju uusi võimalusi neid teile. See on hästi universaalne tekst ja ta minu arvates sobitub tänas päeva ideaalselt, sest eks me kõik saime siin koronakriisi ajal aru, kui tähtsad inimesed meile on ja kui tähtis on side inimestega ja ma arvan, et nii mõnigi inimene helistas teistele inimestele kordades rohkem kui tavaajal. Ja ka see tunne, et sa tahad inimest reaalselt näha, sa tahad inimest ka koos olla, et see tunne, ma arvan, valdas meid kõiki. Läheduse puudus, jah. Kristjan, kes on tuntud visionäär, visuaali meister, teeb mulle siia mingisugust bussioote putkat. Ei, tegemist on modernse väike majaga meil siin, mis on fragment ühest suuremast kodust. Ma arvan, et siin on tähtis see, et meil on üks tegelane publiku ja tema vahel on aken. Me kõik oleme vaadanud teiste inimeste akendest sisse ja mõtelnud, mis elu seal on. Et seda sama efekti soovime me siin lavaugus edastada nii digitaalselt kui ka kohapeal olevatele inimestele. Selle eriolukorra ajal ju väga paljud teatrid näitasid oma üles võetud lavastusi. Siis meil on ikkagi, see on siin praegu vastupidi, et see ei ole üles võetud lavastus, me teemegi seda veebikeskkonna jaoks ja praegu publik tuleb ootamatult boonusena veel lisaks. Nii nagu ka see materjal on üks konstantne põhimõtteliselt telefonikõne, nii meil kamerapilt on ka konstantne üks kaader, mis siis väga osava operaatori käe all liigub ümber selle maja lähemale ja kaugemale Evelinist. Et anda just kunstiline mõõda antud asjale, et tegemist ei ole ülesvõttega, salvestusega või televisioonilaadse produktiga, vaid pigem tegemist on filmiga. Ja ikkagi ka see, et see toimub siis ka kodusvaataja jaoks siin ja praegu, sest et see on otse ülekanne. 3 etendust on ja 13, 15, 16 juuni. Ja teatavasti internet ju täis ei saa, nii et sinna mahub nüüd vaatajaid küll kõik, kes vähegi tahavad ja huvi tunnevad. Me oleme otse ülekandes ja seda ei ole võimalik järgi vaadata.
Nii et ka teatris peab õigel ajal kohal olema, on meil täpselt samamoodi. Moodi. Need reeglid on samad. No nii, ilm on läinud vihmale. Mis muud kui läheme draamateatri kaitsvate seinte vahele, et teada saada, milline on nende vaimuseis. Draamateater kolib sellel aastal suveks Viinistule. Esimese asjana tuleb meil välja Mari-Liis Lille lavastus Esimene armastus, mis jäi kevadel väikses saalis ära. Me tõstsime ta ümber Viinistule, nende tehaste sisehoovis. See on veel publikule uus koht, seal ennem pole tehtud, aga sobib väga kenasti. Ja siis on veel kaks sellist juba tuttavat komöödiat, Oh Jumal ja Isamaa pääsukesed. Oh Jumal on Viinistu kabelis ja Isamaa pääsukesed siis selles katlamäes. Oh Jumal on intiimsem lavastus, seal mängivad Ain Lutsepp ja Harjat Tompere ja Franz Malmsten. Isamaa pääsukesed, see on suurem lavastus, see on olnud eelnevatel aastatel meil siin Keila kultuurimajas, siis Naissaarel ja ka draamateatri suures saalis. Nüüd läheme sellega Viinistu katlamäe. Meie trofee. Praegu juba on olnud mul 3 nädalat Lehman Brothersiga proovid. See tekst kõlab uskumatult tugevalt kokku tänase päevaga. Tegelikult materjal sai valitud juba mõnda aega tagasi. Ta on siin olnud meil umbes 3 aastat laual. Paraku meil vist on praegu kriis ja ei tea, kuidas ta edasi kulgeb. 2008 kukkus Lehman Brothers ja algas see eelmine jama. Ja nüüd me oleme uues jamas. Kahjuks.